¿Qué tal, comunidad? Tengan todos ustedes muy buenos días. El día de hoy nos llega a nuestro taller un vehículo de marca Hyundai, modelo Accent, año 2017, con problemas de inestabilidad, falta de potencia y ruidos extraños por el tubo de escape. Como podemos apreciar, se escucha un torpedeo generado por el motor. Los invitamos a seguir nuestro canal por todas nuestras redes sociales como Autosónica Más. Continuamos verificando que el vehículo se encuentra inestable en el motor, haciendo una comprobación oportuna con un recipiente y un líquido para verificar que el motor no tiene una buena estabilidad ni buen funcionamiento. Una vez más, realizado pequeñas comprobaciones visuales y obviamente recomendándolos que siempre realicen una prueba de ruta, no queda otra opción de verificar qué problemas tiene en la parte electrónica del motor, sospechando que uno de los cilindros tenga falta de corriente y es necesario verificar cuál cilindro me está dando problemas. Como se puede apreciar, estamos haciendo el diagnóstico de todos los módulos que el vehículo contiene y nos da un error en el módulo de motor y verificamos de qué se trata. Esperamos unos momentos que cargue el sistema para evaluar el módulo del control de motor y sobre todo qué código de error nos da. En este caso nos está dando un error existente en uno de los cilindros con el código P0302, que básicamente este código de diagnóstico da a entender que la PCM del motor o del vehículo ha detectado que uno de los cilindros del motor no está realizando su trabajo de forma correcta. En este caso sería el cilindro número 2. Realizamos una comprobación básica de bobina, obviamente recordándole que tenga los cuidados necesarios. Observemos.